Ndoh biaav muonz naaic ninh mbuo fih hnangv nzengc, ninh mbuo benx hnangv twin nor. Ninh mbuo hmien fangx fih hnangv nzengc, fih mbaengx fih lomh fih, dauh dauh dorn naaic ninh haih sorqv duqv wuom oc, ninh zorqv sorqv wuom naaic ziangh norm koiv nyei wuov haih sorqv bieqc ninh ga'sie mingh. Hnoi ninh, maaih hnoi ninh yiem wuov koiv-hlen, maaih dauh fu'jueiv nor, ndongc haaix buatc ninh haih sorqv wuom nor, dauh fu'jueiv gorngv heuc ninh sorqv bieqc daaih liuz ninh mingh gu'nyuoz zorqv haaix nyungc ga'naaiv nor, gorngv gau ninh longc qaqv tov dauh dorn, dauh jaax-kaeqv dorn. Gorngv gau ninh gorngv, Haih fu zoux, ok, naaiv yie sorqv liuz yie heuc meih daaih gaax nor, gaax daaih gaax oc. Ninh ziouc sorqv wuom bieqc daaih, dauh fu'jueiv ziouc bieqc gu'nyuoz mingh. Bieqc mingh liuz, ninh diev duqv wuom lamh cuotv oc, heuc dauh jueiv, Gaax daaih gaax, daaih gaax. Fu'jueiv muangx muangx waac daaih, mv benx goux nyei zoux ninh mingh zoux jienv mingh. Zoux zoux dangh nzunc hnoi ninh ziouc naaic nyienz jienv oc, wuom baetv cuotv bieqc gu'nyuoz mingh, dauh fu'jueiv daic aqv. Nzunc hnoi ninh domh mienh zorc dorh ninh mingh faah saanc aqv. Meih mv benx, meih waaic haic, meih zorqv yie fu'jueiv zoux daic, yie mbuo dorh mingh daix guangc aqv. Nzunc hnoi ninh mbuo, nzunc hnoi ninh mbuo ziouc, ziex sic jien ziouc gorngv, Ok, njang hnoi dorh mingh hngaqv meih jaang daic aqv nor. O, ninh ziouc hnamv zuqc ninh maaih dauh wuov gorx bei youz bei, ninh nyei jaang naaic hnangv hlieqv nor, hngaqv maiv dongz, hngaqv mv zuqc oc. Ninh ziouc, O, ziex sic jien aac, tov meih bun yie nzuonx dangh biauv, yie zuqc mangc daaih nyei hmuangv doic weic zuqc se gorngv meih hngaqv liuz yie daic liuz nor, yie gengh mv duqv buatc nyei hmuangv doic nor. Gorngv, Ok, nzuonx maah nor. Ninh ziouc nzuonx mingh, ziouc heuc ninh wuov dauh brother, mv hiuv duqv gorx fai youz aac, daaih dongh wuov hngaqv, daic wuov hngaqv mv zuqc, hngaqv mv dongz wuov. Daaih taux liuz hietv hngaqv liuz, hngaqv ndongc haaix hngaqv mv ndutv oc, jaang hngaqv mv ndutv hnangv hlieqv nor. Nzunc hnoi ninh ganh dingc nyungc zuiz. Dih nzunc nor, wuov zoi njiec wuom bun ninh daic nor, mv dauh, ninh weic zuqc haih longc loz dauh daaih weic zuqc ninh sorqv wuom, mv haih heuc, ninh zuqc heuc dauh gorx fai youz mv bei. Mv dauh naaiv ninh nyei zaux naaic haih gunv zoux gunv ndaauv, gunv zoux gunv ndaauv oc. Ninh zoi njiec wuom daaih, zoi yienc daaih buatc souv, zoi buatc souv daaih haaix, yienc daaih haih souv jienv mingh, haih ndortv, haih daic. Ok, aengx fungx nzuonx mingh aengx ganh heuc dauh dauh. Nzunc naaiv, nzunc naaiv ninh mbuo dorh mingh buov. Ok, buov nor, ninh zuqc nzuonx mingh heuc dauh, ninh wuov dauh gorx fai youz mbuo buov maiv zieqc wuov, ninh yiem douz dorh mingh buov liuz yaac maiv zieqc. Cuotv daaih, nzuonx setv mueiz aengx nqa'haav dauh, nqa'haav dauh nor, wuov dongh wuov dorv ga'naaiv gomv jienv ninh. Mv dauh naaiv ninh haih ipv duqv qiex lauh nyei oc. Ninh mbuo zorqv ninh dapv jienv norm ongx gu'nyuoz ziangh muonz nyei, ninh gengh haih ipv jienv qiex ziangh muonz njang daaih yaac maiv daic. Liuz, dauh ziex sic jien gorngv, Naaiv biaa nzunc, biei nzunc dingh nzengc, maiv nzunc daic hnamv daaih ninh mv daic mv dorngc. Ninh wuov mv dorngc, wuov leiz ninh bun ninh cuotv aqv. Yie gorngv diuh gouv naaiv se mbuo laanh qiemx zuqc laanh nyei. Maiv gunv ninh nyei zingh nyeic haaix nyungc, ninh nyei naaic haih hnangv mv dauh ninh wuov ipv qiex fai douz mv zieqc fai mbuo qiemx zuqc nyei oc. Mbuo mv dungx mangc piex mienh nyei zingh nyeic aiv fai mienh nyei zingh nyeic hlang. Mbuo mv dungx taaih mbuo nyei zingh nyeic gauh yaauc fai mv dauh nyei mv yaauc. Mbuo oix zuqc laanh taaih laanh weic zuqc mbuo qiemx zuqc doic nyei oc. Mv gunv ninh nyei zingh nyeic diqv dien, mv baac maaih norm ziangh hoc mbuo qiemx zuqc diqv dien norm zingh nyeic nyei. Mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh taaih, dongh diuc hnyouv kaux mbuo nyei Ziouv. Mbuo daux gaux oc. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv oc, meih tengx jienv porv mengh Ging-Sou ih hnoi gorngv nyei joux joux, tov Ziouv Tin-Hungh bun njiec mingh bun haiz nyei mienh haih bieqc hnyouv yaac haih dorh daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc. Ziouv aac, tov meih dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo gengh haih dongh diuc hnyouv hnangv meih Ziouv Yesu caux Zaangc Diex dongh diuc hnyouv, bun yie mbuo haih zuotc nyungc, bun yie mbuo haih nyiemc yie mbuo ganh faix hnangv meih Ziouv Yesu nyiemc ganh faix yiem tin-dorngh njang-laangc nyei dorngx, njiec taux baamh gen la'hlopv nyei dorngx daaih njoux yie mbuo. Dor ziqc Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie juix bun yietc zungv bun meih Ziouv Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Thank you.